Ibhitruthi, ubuchwepheshe bokugalela ikhomposi ngaphezu komhlaba. Ibhitruthi ithathwa ngokuba inezondlo ezikwinqanaba eliphezulu ngabacebisi ngezidlo dietitians, okuquka uqondo oluphezulu lokukhusela ityhefu ezonakalisa umzimba yaye inazo nezimbiwa. Amagqabi angatyiwa njengawespinatshi. Yenze ke esi sityalo sibe luncedo ngohlobo olulodwa xa igqabi eliluhlaza lingekho okwexeshana esitiyeni. Ibhitruthi ikhuliswa ngexesha elifana nelomnqatha kumaqondo phakathi kwi-15 ukuya kuma-24 obuqondo obushushu, kodwa ke iyakwazi ukunyamezela amaqondo obushushu obude bufike phaa kuma-35. Tyala ibhitruthi ukusukela entwasahlobo kude kube sentla kohlaza. Ukuba utyala umhlaba ongangentsimi, lungisa imiqolo emibini eqelelene ngama-20 cm khona ukuze kubekho nesithuba sokufikelela kule miqolo. Kwisitiya esincinane, yenza ibhanti yekhomposi elinganiselwa kuma-45 cm, utyale kwimiqolo emithathu eqelelene ngama-20 cm khona ukuze usebenzise kakuhle umhlatyana wakho. Beka intambo yangasentla okanye intambo yomlinganiselo kulutho lwesigxina oluka-75 cm apho umqolo uqala khona nakolunye uluthi apho uphela khona umqolo. Landelisa ngokumilisela izinti zethutyana kumgama olinganiselwa kuma-25 cm ezantsi kwezinti zesigxina. Uze ke ufake enye intambo eza kumilisela ibhanti yekhomposi egalelwa ngaphezu komhlaba. Qiniseka ukuba iintambo ziqinile yaye azikho goso, ngokumana uziphakamisa uziyeke zizehlele amatyeli ngamatyeli. Bhekelisa ingubo kaThixo uyise ngezantsi kwama-25 cm ebhanti yokutyalela. Uqiniseke ukuba awuyingcwabi ingubo ngaphantsi komhlaba. Ukuba uyingcwabe ngaphantsi komhlaba ingubo ingekabi imvuthuluko evundileyo, inokubangela uba umhlaba ube nexesha lokuba ne-nitrogen ekwisimo esingalunganga eside sithobe imveliso kwizityalo. Hloma ifolokhwe yokulima itshone kangama-30 cm ubunzulu, uze uyibuyisele umva kancinane xa uyikhupha de ubone umhlaba uqhekeka. Susa kwalitye likhoyo olivayo ngefolokhwe, kodwa ungawuphakamisi okanye uphethuphethule umhlaba, kufuneka uqhekeze nje. Qhubeka usenza oku kwisithuba ngasinye se-10 cm emqolweni lo wonke. Ukulungiswa komhlaba nobumuncu kwibhanti elingama-25 cm, sasaza isandla sothuthu lwenkuni kumgama ngamnye olinganiselwa kwimitha enye, uqhubekeke usenza njalo kumqolo wonke. Ibhitruthi itya kancinci, ngoko ke galela ikhomposi elinganiselwa kwi-2 cm ukuphakama kwelaa bhanti lilinganiselwa kuma-25 cm ububanzi, wenze oku kuwo wonke umqolo. Ayikho imfuneko yokufaka ikhomposi ngaphakathi emhlabeni. Olu hlobo lokugalela ikhomposi ngaphezu komhlaba lulandela ngqo indlela inkosi yendalo esibonise kona kwasekuqaleni kwamaxesha, apho yacwangcisa ukondla izityalo ngokusuka ngaphezu komhlaba. Vula umselo nobunzulu obulinganiselwa kwi-2 cm kwelaa bhanti linobubanzi obungama-25 cm. Uphinda-phinde oku kumqolo ngamnye ongezantsi olinganiselwa kuma-20 cm. Tyala imbewu yebhitruthi kubunzulu obulinganiselwa kwi-2 cm, iqelelane imbewu ngesi-5 cm. Kubalulekile kakhulu ukuba imbewu yebhitruthi idibane nekhomposti kakuhle, ngoko ke gquma imbewu ngokuvala lo msele ngci ngomhlatyana. Emva kokuntshula kwembewu, siphula ezinye izithole khona ukuze ziqelelane nge-10 cm. Sukulombathisa ngengubo elibhanti kutyalwe kulo, kude kuntshule izityalo, uze ke wombathise ude uyokuma emazantsi esithole. Qiniseka ukuba ingubo elinganiselwa kwi-2.5 cm ukuphakama yombathise neendledlana zokuhamba ngokugqibeleleyo khona ukuze icinezele ukukhula kokhula, igcine nokufuma emhlabeni. Ibhitruthi ingatyalwa izizithole, leyo yindlela ekhawulezayo nelula yokumilisela uhlobo olutyaliweyo. Kule imeko yombathisa ngengubo ikhomposi egalelwe ngaphezu komhlaba wokutyala
usebenzise i-dibble stick enobunzulu obuphaliweyo uyijikelezise ngeli xesha uyigqithisa kwingubo wenze umngxunya ofunwayo kwibhanti yekhomposti. Vula imingxunya yezityalo eqelelene nge-10 leesentimitha kwimiqolo eqelelene nga-20 eesentimitha. Bamba isithole endaweni yaso, utyhilize ke i-dibble stick okanye ngeminwe yakho ecaleni ube bukekelisa ukuze kutyhilizeke umhlaba kancinane usondele kwiingcambu zesithole. Isishwankathelo. Qhekeza umqolo ngamnye wama-75 eesentimitha, ububanzi bungama-25 eesentimitha. Galela isandla esigcweleyo sothuthu lweenkuni kumgama ngamnye olinganiselwa kwisithuba semitha enye. Galela ikhomposti ephaa kwisithuba seesentimitha ezimbini ukuphakama kwibhanti elibanzi elingama-25 eesentimitha. Xa izizithole, yogquma ngokupheleleyo uze wondlale ingubo kaThixo. Xa iyimbewu, yogquma ngokupheleleyo uze uvule umsele okwi-2 seesentimitha ububanzi. Izithole. Tyala izithole 10 leesentimitha ukuqelelana kwimiqolo ekuma-20 eesentimitha. Imbewu. Tyala imbewu ekwisithuba se-2 seesentimitha ubunzulu, 5 seesentimitha ukuqelelana, yogqume ngokupheleleyo. Emva kokuntshula yicuthe iqelelane nge-10 leesentimitha.